Jotono lamsipiro joto chin Dophani society YouTube channel ai tongnai joto marake jing sana sing tini nong bwskango video tumakhai obo hai chini je sing Dophani society hinui samung khai tongmani yekheba thinangno nasigui sing je tongmani obo borok chungno chajaya dayangma klai na kenade nangma klai miya hor thanayo chini o Dophani society ni haba nogo khoroksa de na khorokni de kisa সম্ভবত borok কোনো একটা নেশা বাই যুক্ত না একেবা ফেকনাই জিনিস রক চাজাক ফানাঙ্গই মানো অবহাই রক ngই মানো হিনি খাখায়ো borok जोंनो চাজাক গিয়া বংনি বখানি মতে বা খাকামানি মতে samung khaimi nangni phano borok जोंनो nasilekana ba chajai engkhana borok tini chini o jaga kaisa chini o haba nokno borok ustarikha ustariwi doga loridi kalangkha tei o jaga borok chuak nangbaimani pore chuak bottle bo borok khitarwi borok oro bottle kupulung khai nuka abo joto nuka bottle kupulung khai klang thangka tei obo hai jodi Dophani hinui samung khaina thangjani nini nesha jatiyo ba drug jatiyo chawi obo hai kai jodi kubului tongkha hingkai ba kebengui tongkha chwng bahai kai chini thinangno chwng kaham kai kuchugo tisanai obo norok kisa chini comments ni tei phano norok kisa chwngno reply khaidi chwng tamo khlai lainai ba obo hai borok rokno chwng naitugui de kari naina kariya phiaba chwng obo hai rokno chwng mokol godalya wngwi chwng chini telamura ps chwng chini telamura ps o chwng janokjak tei ps ni chini sar sang borok phainai thangpaijak obono karibo chwng chini oro tsr camp tongo o jaga bo chwng janogui borokno bo chwng saklaijak jodi borok obo haimang wngwi tongkhai kebengui tongkhai chwng bwskango borokno phiyoglak chwng borokno proshasano yago yaphanani bagui chwng baddha wngnai tamoni himale nesha jatiyo phekjaknai manwi obo belai hamya chini Dophani bagui chini dophao chini tabuk je tongmani obo chini thinango belai no hamya phunukjagui tongo hinui chwng khakhaio haini bagui chwng jotono nukainai norok kisa oro nesha jatiyo ba kefek manui bai kisa chalui tongmani bagui tei obo hai samung kaham khaitani kebeng yawi tongkha hinkhe belai no hamnai hinui chwng khakhaio jotono no hambai।